amadenu alni tuma alni jo anye alufola alirolla ni ala sona ambena na bi wala da damna sira bisaba ani konondonana o yalo amra kuma li hala siamanka hakilla labani oye fera dina men done amfe o ani anna mol fana tumbe nyamenka bo dina be bumbune joyali lema o kabam tusaka atori dina gire mayiren kolu fraka yalo wala ni adina nyogre tol bola nyoma aha note jo fanfelado e komi telen ni nyimakel ni atori imonyo toroko lu tablali o yalo abe o fola nyakle ma ni modi alla bokuma fe aha koni agire dundu ma ko lu sa yime anka fonya me kan ni ka jate na islamayama o idaye anye nyane men kan bi anye ansalla nyamen kan wala anye ansuna nyamen kan una nyono lu o ida soro ulle boni inyo matuma sema aha bo ali sania ko men fulawri o fayda yire daye dolu ye ino te dina kan no kuna alsanman ka tebe kan ni modi ala bokuma fe woro bisamanu kono nane ko namun kuda donen kandi bawa amara do fo anyire la dina kodoba woldo alumari luka kuma alukan kabanka mari wolude halalu yida nal toko kabanka aida nyama asemando penu yella be men kala alu barala wole na kala yumi tosiane kasro fayda kelembele ni modi ala bokuma fe awro namun kuda ofuna kan nyamen kan anya fe ka dunenya fo le doni bo amara semanya fo anta korole woro namgura donkolu la foliro ambe ye men nane dinari olu ye men fo ambe ye ko namunu ye men be jatela maridi ka asabuke baradalu yirikadi ko be ye senkolaba kelen ke sube kelale di yalon anun ka kodomba kaunata baradake ka dansona ta barake ka brisana ta barake kabanka soke fana ni atabarake ka to do fuka solomin ko luka olu jatimna iko mi bimba frel ni wokulo ni fenu ko olu jatimna ka kayumi wulu ye sira ko la ka jibon ulien an kan bela tenen jate ka foko wulle ye anna ko lu koma anna kuna dia wala anna kuna ngoya ni modi ala bokuma fe ko ni namungura la jate do barada femfe odi kida femfe odi wala fonction femfe odi ko beye atodi ko beye jatila mari singular do la la bara feda mari singular do le be mais bara sube kala o koro inya barada femfe na odi mari kelempele o mu me bela drengla mente balla ko su kala fana félicité yo ale ale ni félicité nyakelema amangutu do achoya do ani ala ko keta su do ko ani foi teklina ali ala foi do aka kedenche ala hinani ala mahina ma ulero ikomi abe hinala anu latemi nema e fame lome faida danven bela de ali nyesina ni la ko so ala mbaka ntero sila anya ntero sila kala jansama solibulo makone etemo si tela bidine o jatila ka be yumi hakila men kan ka soli ke ka kan ka ke sanfe pare do ni modi ala bokuma fe ka be sono me do yalu wanyama oro mawla hina kama oro molla wala danfinu yirela ani al amahina kama bo betise ka kanda ajirenye iba beni imrito unyama inte tama sitaro do difli fefe wote ko so anya fala ka ko iba fembe to amina fembulo ko do tadwadi hakli ye bela dena na fasai ko ni ka bela dena ni hakli to unyama ka fo ko wodisi ka ke kandali bulomari o ko wodisi ka ke kandali yere garantidi tama sitaro mo sama nifli ka be Kenya oma obuloma kwa ka klalu ke hinadi ani mahina kama soro hina woye mfase ko ni mahina fanka kabo katemi hinaka ukoso haifula ko ala tola mahina lale hina lale kama soro mahina o hali ju idise ulo la oma ko ni hina mtusa idise o krekrela ni moda bokuma fe oro hina ni mahina ma akakide nuke katrate jaba dongolu bema ko yili don paksal la okoro ay men kila o ko yili don tuyama gba sana akakan kamen lase
jaba donko hakilima luma kama sɔn n'a fɔra ka ko kila kene hali n'a tada ko ala no kila delphin belema bon an ye o lasara ɲado kan kuranna karanni dɔ minnu liminɛnɛ silamɛya sɔnɔmɛdɔya ma bon hali ligisɛdu ala k'olu yiri don kɛɲa dɔ de la yiri dɔnni mɛn kɛnɛ o la o de jɔ k'a fɔ ko alu ɲan la yan ani yan ni yan ni mɔda bɔ kuma fɛ ni mɔ min ka suratu nahali kara ligisɛdu fɔda kara i di o ye o rɔ mba ale wahayu kelen pe o kumaden kelen pe o le fana labaara ne kɛlɛyamadu ta fanfɛla dɔ ko ala ka yiridon lɔ musa ma wala isa ma wala ni ma a ka yiridon lɔ an ko ti mamadi yɛrɛ fana ma o kɔrɔ ka o fana yiridon ka wahayu di a ma o rɔ mɔɔ mɛn kene mɔɔ dɔw de sa k'o kɛ kila de a ko o cɛ sɛbɛ a tɔ de jaba don ko hakilima le ma n'an ko jaba don ko hakilima lo a kan ye mɔɔ le ma ni mɔɔ bɔra yan ni wɔkulɔ bon an na jate dɔn minnu ye dugu ma yan k'a fɔ ko alu le hala ma yɛlɛ delifɛn ni ma tɔl ta de an ka mɛn lɔngbɛ rɔ wala y'a jɛrɛ de wɔkulɔ diinɛ na wɔkulɔ ko fɔla ɲɛ n'o tɛ fɛn fɛn fɔla wɔkulɔ ko dɔ tuma caman a bɛɛ ye dolama le a fɛn fɛn tɛ yi la kɔni dolo ko k'alu y'a yi la a kɔni kɛra ɲɛ susu ma hali na wɔkulɔ ko mɛnna arabukan mɛnna berebere kɛ n'o tɛ wɔkulɔ y'an bɛna fɛn fɛn an fana ka wɔkulɔ la wɔkulɔ mɛn ni an bolo kɔrɔ ma an ka wɔlɔ kama sɔrɔ o ye suya 12 jatele de a 12nan fayida wele mɛlɛkali di komi an to ɲɛfɔ yɔrɔ dɔ nin kuna an ɲalu jinatɔ mɛn fɔla jinatɔ mɛn kuranna jirɛ kɔnɔ ani saranu kɔnɔ jina o kɔrɔ le k'a fɔ ko a tɔ de mɛn tɛ gbɛ dɔ kɔrɔ donɛ de jina di arabukan dɔ i ɲɛ tɛ mɛn na kɔni o kosɔn fɛn fɛn ni a donna ɲɛsow ma o fan b'a bɛɛ ladɛnɛ tɔ ye bɔla jim ani nun de rɔ ni bɔra ka bɔ kuma fɛ o kosɔn hali den mɛn ye muso fari la n'a ma ban i komi ɲele an y'a fɔ ko ɲele a fɔlɔ ma ko janin o ni jinɛ bɛɛ ladɛnɛ tɔ bɔ ne kumaden kelen dɔ a fɔ o fana k'a fɔ ko nakɔ ko janna munna kama sɔrɔ an ye nakɔ fa mɛn fɔla o kɔrɔ tɛ i mɛ a fidabulu o ɲama ten de kɔni a den mɛn o de olu le mɔn nafa la tuma caman i bɛ y'a lɔ nakɔ dɔ a den birisa a bɛɛ ladɛnɛ a den fida olu le kɔrɔ o kosɔn janna ko yɛrɛ fana fɔla ma janna labaara la dakun caman dɔ mɛn n'o tɛ kelen ni kɔni a bɛɛ ladɛnɛ fɛn ɲɛma don ne ko fɔla a bɛɛ ladɛnɛ o le fɔla a kɔni kɛra ɲɛ susu ma mɔɔ o le gbɛrɛ ta de wɔkulɔ o le don dɔ ta de mɛn tɛ gbɛrɛ kɔni jateli bolo ma hakilinaya la jɔnsa tuma la janya na maari ko miiri dɔ telinɛ mɛnu mafalenna ka a mankutu sinkɔnu mayɛlɛma sa o di a silakɔrɔ lasɔrɔ ka wali maari la jamari la o kɔrɔ le waati la janya o na maari kelen ko hakilila bɔla ye ɲa min kan ka a tɔ di baarada ni fɛn wolo k'olu bɛɛ ladɛnɛ kɛ a ta maari de dɔwolu fana kekun ni a siyaman dɔ sa fɛn ni se a silakɔrɔ fɛ k'a yira k'a fɔ ko fɛn kelen baarada siyaman de o la hali an m'o bɛɛ ladɛnɛ jate k'a fɔ ko maari lo bɛɛ de o diinɛkura mɔlu kan mɛn de k'ole b'u ye kandaya sila telinɛ bɔrɔ de ka taa alu kunnadiya k'olu bɛɛ ladɛnɛ ma duɲa ni lakira o kɔrɔ ko duɲa ni sula kɛlaw ka maari la siranu wele lase kɛ a sɛbɛ de mɛn ka di mɔɔ la o yira hali a goyada ɲɛ le mɛn fana ka di ɲɛ kɔni a man di na k'o fana lato nfɛ ko bɛɛ ladɛnɛ dɔ cɛkura wele kuma bɛɛ ladɛsɛnɛ kumaya fila dɔ lɔkɛnɛ mɛnu la ko olu kɛ gbɛnkɛnɛ mɛnu ma ko olu to o kɔrɔ o n'a fɔra ka minnu kɛ k'olu kɛ n'a fɔra ka minnu to k'olu to yala o ye fayida diinɛ jamariya le de ka i lɔ do la k'i gbɛn do la a bɛɛ jamariya kɔni aliyɔn sina le de i lɔ nin bɛ na ko y'a kɛ i y'o kɛ i lɔ nin bɛ na fana ko y'a to i y'o fana to diinɛ namu ɲuman olu latelen de mirindi bɛrɛ la o don tɛ se kɛla fewu fo ka bolo kɛ ala lɛra kalankɛ ni kɛla la suna la kisi ni nɛmaya ye a don ko jamari lawalita ni a tota olu bɛɛ kɛ a kɛɲa ma jɔn ko ole ka di mariba ye ko hali n'o kɛb'a sara le wala a fara sɛ ni dɔ ni ɲɛgba ni ɲɛni tɛma kiɲɛ ɲin dɔ duɲa kɔnɔ yan alu hakili to sɛ ni ye hali n'o sara sɛ ni dɔ ni
nyagba ni nyeni tema dunya kono yan ko adi woke adia frère damu dumanendo sulale de ko adi woke adia lakra tamasitoro ko don mendia te bulote tadi few ala do na yoro menori ko mendia wole adigine to di mutusa anna kano yomi wosina yi mengo yari nyame ka yalon mendia ko ni mengo ya ko ni payda kuma de nyatono ma bale di adi anna kano bawo arabu kano yalo we janna ani jahannama le jahannam jahannam ni atode wala nar ta hamante janna arjine o me arabu kano di yalo hali kurana brini tola arabi sauditi yalo aluka sebe blale ne maya ka fo kunyo bo ne jilele ka abayele man folo ke karamasu na ba ka bulo la sebe lawa sangor no ko fel ko kana anera sebeli alaka ke ne la sebeli o ka so ko bra la tele baya ambulo yan an sera sebeli maka alawa tele bawla al bana ka club la kokwa o kuma den siamantre mtum o kuma kera ulukan bo alukeli ka so ila fe mbrindilima fo aliya lanantiya mo so aliya la kranen doye men mi jayi da ka fo ko akai no ba akai bura akai no ko amai o tuma amai kama so alfla ji wole di kama so aluka kurana de dalamna kumvanto men ye biyamri libre to do da dalamna halul maka islamadi alma dalamna kumvanto men ye da dalamna oro ko so na dalamna li sila senga libre fe ka nanfuya sa adi dalamna alutanyama wala adalamna nem bana alusuro kuma de men yaro on sal di se ka wulu sake ka ke wulu fanya brel ni felu kama kuma narabo mendia ko ni atodi jahannama ko na aligina ko do ko o masebe bo ngala kala dulu nyale yomi o kuma den sulu wulu te soro na kandul lo ni modi ala bo kuma fe kadreno jahannama ko buye kuma den di mente arabu kan sungire do ko do ma koni wali kan tan ne chobi dinamol makai wati jam akoni gara nya susuma an ka fɔ ko a fɔne ne ka fɔ ko mendia muna kama sɔrɔ bawo kɛnɛya wala nimaya bolo tɛ balle karaw karaw kɔni fɛn fɛn n'a ye mɔgɔ kɛlida le halali halalo a kɛra dumuni a kɛra hakililata ko di wala a kɛra kɛnɛya suya di n k'ole bɛɛ la dɛnɛ ye ye o tuma ka kiriya waati kunna jan kɔnɔ waati danlɔnbali kɔrɔ karaw n k'a fɔ ne y'o ka fɔ ko mendia yani an y'a fɔ ka fɔ ko arijinɛ ka sɔrɔ an yi don ma gɛrɛ ma arijinɛ kɔrɔ lɔ bango mendia men wuri jo so kidia idia ne ko mu mepela no dantemena otuma ko mengo ya fana ongo o fana jahannama ma wuri do akaba so dia ni ko ya o faida abumu na wole mabo mem to sa we dambele ale wala ongo mengo ya fana tempe nadike itroko di fedikulo do wo hakli la wo asusu do wo mu mepe ne ko da yili mema yili temema akoni hereta susu do ko mendia ni membo ya mem fone da nya fone nya ne men gawdi otuma ko na tene ko le re bu ko ala nyini wole di fefefe ko jahannama ni argine ko le fefefe bo le ko o twaro o nya ma bo kuma din shamantre o ko so ni ganna kurna folo ma fele men gurne saudi ala sunya junala ani men gurne flananke idi dan fra bonen do e alignonte bo so na da do men do sunya folo flanando o mun klidatuni o ko wa ulu finge onere manso men mamtusa hal ne bo motse di la pela tenema faida anko udul fra fo wulu fna tura antanya uma ikomi iyaka na'bud wa iyaka nasta'in wa isti'ana ana bukano wi de menine kufola bo finge ana mol kaida aida men la ko ni atori aida men la ko de menine fo ne kuranaro kufoka de menine se ro anne go ngo anyane men kan de meni tia obene amonyol ni inyonte ni drome woro ni worom la iblo ko to da faye ka atori ila ko ke ngo wole de meni de anna kando anya gide gide ma ngo han na da ko istiana wo fana de meni fola arabu kando na kada ko ko fola akoni ade meni ma fawo an la jete lo ngo te moni alate bo mo si se su te moni monye ala ire nala bo kama so alle fembra de ndilama wodo wode meni nyasuo faida o tede meni di we ka kiye ka dima ka kiye gozo kamo ka sebe anye ilile matrala le ka gan ka foyo ro anna kano de meni mangan ka foye
hal na tada ko de men fone arabu kano ko ye sila ka arabu tawo nya ko no tisal la kanya la al ko tuyala ko akakan kakete o we na kala matal ko fana tura te surat fatiha tiro gulni flana no o koni o bera de nata aluka atodi kono idane ndo ke ko be duma o ko afola fana ko yak o i nasta ino ko de ni fola ofrado o we na kala ni ka flana mafle ido yo ko oni bera de fokune yalo kuma den ko ani ayi tala kodo mema wati junala usimbaye kulu kenyaro namguratilu ulfrandara ambe mal la famuya choya ninila oba utela ko atodi memba bara ul kanyama jamadli ul ka boka keta ido ke ka tota ido to memba ul kanyama hal ni sara doni sen fiel yenindo oto ko dika ko ala di o la do mendia wala do ke mendia kudairo ba utela ba utela yo kien kodo mendia te bulu te tadi feu ba lo hakito utetela yo kien kama so ni dunya do ya ikidi dia nya susuma udia o bola male ko ni yoro do do kenya fera ni kidi dia kenya bulu te balle ni do kidi boya fana kengoya bulu te balle dina kula la so me do ya do le wodi moyi tala ale lo lema oro ko moyi tala ale lo lema ite tala akankama bo ni ikadunya bisigi afola na ka do le ko ka dioro te oro ni ka dioro te o ko le kwanye bola dunya ba fangle ne ko afangle o ko natra kwanye wala dunya lo lema o ko dunya natra ko dunya wala lo lema o ko dunya tunte ba fende mba alikema tawo o te do te la de kama so bakola ni banye te oro ni la fo ka ate kama so ni ka ko ka bioro te o koro le ka ba afan do fe wa afan do fe o ko ni tada bajuru yire lo ma ngo de hakilla o dige wajire yire woro lakrata o jatin na lale o wala lo le ma o to wala kankama bimalu fana ye ko kele men sedo na jo wole alu bonzo no kuna dia kodi kiyen sura bawo kiyen men tamay sitaro ambe ka njire yane bo tamay sitaro eledo yibe madulu komenale okora ulti am vv ado illu lala kwa lu bodaya oro na ya no te lale alu wonemi mba komen ka ile sila klidia ya kaba fana ka ki igoya ya ni modala bokuma fe ka konko wala ki fa o kala tamay sitaro hakil la bisigli boloma dolu fana wana yoro me ida soro yalle halanan sudo be se ka soro kedi ya boloma wala tora ya boloma oro na di se be na oro moye kidia ya iba kidia ya yalo kay nya bela denema kuni ikeli igoya ya nyane dukam kuni bo ya yedo te taledi a bantaledi o koso afuna ka ko kiyen o do me ye bolote balidi oro yalo ni ko ni kidi idia ya ko ni we dia pura idi oro ku duka kasi aglima kana ni modala bokuma fe bon fengele men do dise alu nyensi la londo na to wo nyasuma ni abensema kunyma la albra ten kansolon alumo nyon namun kudati nanenu slafe wole doni ko sokedi allo wala ko sokedi allo wala kula le de ni kay anna soke la barala ya yalon atrefala ala marabu ka no kodoma ko ala fasay tamasitaro hal na treda ko anya alaba kelemen batulani ko wole ufana tole kafoko ala islamayan nanene wala samadina lu nanene kana atodi mola sono me ya la tele ko ni kana kukuda jire de fefe ugole manya bema kama so anya ala to men fulani akada allah jire wo wala akada rahman di wo wala rahim ani mangutu fefe odi banya fula ngo to bi kono no ani kono no le alala ko ni to bi kono no kono no kelempele adun kelina todi ato mu me be mangutu le ko ni mangutu be jatilale ikomi tole ko ni bela de nata arabulu tre ni bela de la barala alla kano ko ni ka akodo danate ka lasi fen dola o yalo o kene islamaya naliko o buluma ala mentre fola ko do mawdi jo na fola ka ko aliha wala ilaha wala la ilaha hal ni ka tawma la ilaha illa allah o ko le ka ko ti site fola o ko ti site fo ala ba jire anye membe plan bi
o kɔrɔ le k'a fɔ ko mari tɔ minnu tɛrɛ ye yanni silamɛya in na ale tɔ kelen wele yen silamɛya fana nana kɔ ko ni silamɛya n'a tɔ kɔrɔ le lasina o kɔrɔ ni an bɛna faamuya o kan o kɔrɔ k'a fɔ ko ala tɔ dɔ le sɔkɛ de tama si t'o rɔ o rɔ ni mɔgɔ min silamɛya diinɛ dɔ rɔ wala ye namu diinɛ dɔ rɔ sama diinɛ a kɛra ɲɛ susu ma ka bɛn alifanala kumaden kɔrɔ latele ma diyagoya ala tɔ dɔ le sɔkɛ de tama si t'a rɔ o kosɔn y'an baden an bɛnba dɔ y'a fɔla hali bi an na mɔba dɔ ko nbadɛ sɔkɛ o kɔrɔ de ko nbadɛ ala le fɔ ka hinɛ kɔrɔ de o kɔrɔ le k'a fɔ ko ala tɔ dɔ le ye sɔkɛ de a ko lɔ alubila tɛ n kan sɔrɔ alu mɔɲɔ namu kurati nanen no sila fɛ wele dɔ nin ko sɔkɛ di a lɔ o la ko la le dɛ o kɔrɔ ala di a lɔ o la ko la le dɛ o le kɛra manden nu fɔlɔ mɔgɔ kun fɔlɔ lu don de namu kura dɔ alu yɛrɛ ye miiri dɔ lu yira kɔ ani fɔɲɔgɔnkɔ yira lu dɔ kɛnɛ kɔ ka alu tun a laseba fɔlɔ lu la ka alu tun a laseba fɔlɔ lu la alu ma dɔ ye o kɔrɔ minnu na a lasela alu ma ka tun olu kɔmi tun ale de ka diina koɲɛlu kɛ a tɛ yomi baara ye diina koɲɛ kɛ rɔ mɔgɔ yɛrɛ le ala gbɛlɛ ale yɛrɛ ma bɔn ni i ka jo olu sen bɔ diina rɔ yala diina ti ye mutu ko an kuti mɔmɔdi kan ne ko ale tiɲɛ ne ko ka olu dafa o rɔ jojo n'a mɔgɔ bɛ a kɔdɔ ma ni mɔgɔ la ɲali la dɔ mɔgɔ la tɔɔrɔya ta rɔ o bɛɛ diina fan dɔ le an ko le mutu sa tɔgɔ minnu ye mutu sa olu y'a namuna tere yɔrɔ le di olu ye diina lu bɔla ɲɔgɔn ma ni mɔdi a labɔ kuma fɛ o kɔrɔ baara t'a rɔ mɔda ko i tɛ se mɛ na ɲɛ susu kan lihara ni ne kosɔn bɛrɛ ni ɲuman ni fisa b'a kɛ mɔbalu la mɔbalu ye hali bi ali y'o barika bila la ala ye sɔkɛ le tɔ kɔrɔ ko nbadɛ sɔkɛ o kɔrɔ le ko sɔkɛ barika sɔkɛ barika nbadɛ o kɔrɔ le ko sɔkɛ barika wala ala barika ni mɔdi ala bɔ kuma fɛ ba mɛ natin bɛ yela manden kɔnɔman ta bisikili dɔ sulako kan kamasɔrɔ ko manden kɔnɔman alu mɔyi mɛ lasala la ko hakilila dɔ alikɛma ko kan o le ye aluma kundi wo ma yente kɛraw yo alumase ka bɛrɛ fɔ ɲɛla kan ɲamɛ jɔn yala mirini la sɔrɔmɛ dɔ yalu olu tɛ kelen di tuma siyama an la jateli dɔ yala an tɛ yan tuma tuyaw de o an tɛrɛ ɲɛla le sisan an bɛna na yan an ye yan mɛn dɔ nin yan tɔ de ko kiyɛn n'an bɔra yan an k'o tɔ sula le tamasi t'o rɔ ko ni ka tuma saba ni mafɛlɛ ɲɛla ani kiyɛn ani sula kaba sɔrɔ dunya mɛn na an y'olu kɔnɔ nin fefefe don mɛn natɔ o ye sula le de sulu bɛra le de ko nin ɲɛla min sa o kɔrɔ le ka kɔn yan ni ko mafɛlɛ an n'a mɔbali ma kuma o kan ba kɛ n'o la la hali silamɛya fana dɔ silamɛya fana ma da su o rɔ wala arabu weleweleli fana ma a da su ɲɛla ko rɔ k'a sɔrɔ no weleweleli lagbɛrɛli ye olu kumada mɔgɔ bɔnna yɔrɔ min ka yana sɔrɔ olu kumada o kan doli i y'a mɛnna sirinfɔla dɔla o le dɔ ko sakakunu kɔni ye faniya gansan de manden mirindi bawo alima fɛn fɔ ɲɛla dɔ ɲamɛ kan sula fana lihala fanfɛla olu tuma dɔ la alimaya sɔrɔ o ma ba kɛ o le y'a kala y'a mɛnna jeli dɔ lasɔn ani kumala wana dulu ka ko sakakunu kɔni k'o ye faniya gansan de ko tuya t'o rɔ ka alu dalu kɛ ko mɔgɔ mana sa a tɛ wulila tun alu nin bɛɛ lajɛlen fɔla ka tɛrɛbu ala ko la kɔni yala alu kan bɛ kunu ni wuli ma kɛnɛ ni ne kan yanba k'a tɛ mɔgɔ tɔ dulu ɲɛnama ye dugukolo kan yan minnu ba kɔni alu kuma mɛn fɔla de k'a fɔ ko sakakunu ko kɔni ye faniya gansan de ka ban k'a fɔ ko mɔgɔ mana sa k'a tɛ wulila tun nin bɛɛ lajɛlen fɔla an na kuma lɔra dulu ko kɔni alu mɛn fɔla de k'a ye faniya gansan de wala a tɔ de ni sara ko i tɛna kunna tun yala alu y'a fɔla ka bɛn i tɛna kununa ka na mɔlu fɛ ale duyan ne dɔ yan ba wala ni bɛɛ lajɛlen sara kunun wɛrɛ de tɛ yen tun o b'a kɛ ala kuma ye kɛ tuya de ni alu kɔni t'a kɔrɔ kɛra k'a fɔ ko an ye kuma la duyan mɛn kɔnɔ nin k'a fɔ ko ni banda sara duyan dɔ yan
iti kose la duya ndo ya mutu ukoni ukuna na do vive ukora alla kuma tu ya do fete kenya wala ukora ibasa duya ndo ya kafoko ki kose ya duya kele ndo ya ubari no vive ni manya kose ko mtu ikuri kose la nyabole ma meni ya tekle ni o wole suladi dina islamal ni christian ani yahudiya ni menfola bawo amirido foba serema fana a follow a follow ko bado le sempe a fola oko bado le sempe kwa i fola oko bado le sempe kunu ko ni ana aye coronado fana ko ala tonen ne soluma no menu sila sala koroma ko liye alukose mutu yalo ko fana ne coronado fifi ko nan bimbal la kuma ko dokara ka fo ko ibasa ka bo diando ya etini ko la diando ya dal ya fo la wole maka ko saka ko nun ko ni fani banzani fayda corona aya le wori bo uye la fo balu suratu anbiya ko yo la fari bikorono ani lolo ni mo se dai idi nala sura idi kuma uye ko na ko dokara le sa ka fo ko ni amboda diando ya mo be mutu sa oro ko kunun bereti ko na alfona ne dina lu koy ado ari ne ko ni jahannama ko we nyefe ko de ko na te dunya ni ko ya wala alkabe kala jaba gbere mate la boli kura fani akolema onal ko ni kankara nalla kuma ko kara ko men na jaba dana naturi jire dana bo ko utran na la sira ka la kunni ke sunya kudadi somalu tena teta ko do ka mengoya magbe ani joti ni akanba brelu masensen ko do ka alujansa men ya bolote bari sokono kadaw bake alumirido ye ke faniyari kamazram ni ka dina ko bambane brebre ke mariko banko kala sonome do kaba mariko banko kala sonome do kaba yalo agleman kafo ko duli to men kala tonye bilibili do duyan do ya kafo ko ko do kolonto ani duli dana timba bilibili men lola alu monyo lumaya alu sawo nyama to kafo ko ko do kolonto yalo hakli tesila wo nyaila tumadulla kamari ko to mo hakila muna doye tabe fayda ale tonen tonyere do fifi adu tonen tonyere do dana temi badu blo ufuna ka ala dana temi ke troya susu mawsro duyando ya fo here bansa ufuna na state oro nitu ya kana mari ko do tamen sitaro ta yusra bekere de muna kamaso men tonyene bilibili ke kenewodi yalo hake ka la siama men fana na tonye kala wodi ko ka la tonla okoro al nisira ka atodi seria kodo kaya ka danu yele la seria ladanema ni sira ko kodo kaya kodo le itran la ipudo ko mala ala tawla nyasusuka boy a folo men ni bake bola lo ni fento wala isoro ne duwa ya men ka suya junala akoro na ko alla wul torte ne ko ambe fana la wul torte ne kilingle hakilla o buluma o kodo yala ni fento la kilaye boy ibusi ne ibulu fen bela de no kodo ka fo ko ni ambe malla kuma kodo kala ko saka ko nu ko ye ko fanya lodi na kodo kala ko ala tana sila ka duya ma se suya kudadi ka iko ka beba ya ma se suya kudadi ko kodo le ka fo ko mo jumen ye dana temi ni fingen ni filga tonye bele crowd o kodo le ultana sala alla juya wala kalu janki tonye fana lo la menu ma bele ke ka lato alla tonye woro faida ulfana la ko dina bele nya bele ga kodo ultawo to tonye o ma bon ala don te tonye kelade ako lo ko ba ke alumiri do ye ke fanyade ambe mal miri do ye ke fanyade do akara nya sikan ogoro akara nya suzukan bembalu koninka alu bonsonu ni alu jere kuna dia koye sula ko nya fonya kuda ni ne do bonsonu aluka mune ye wala mande mo jura wulu aluka mune ye dina kuda la fonya ni ka fo ko men no ba ke kujukala ino kujukala mena ko tadi israila kala ka fana ni men fana tonye ne ka fo ko itura tonye woro ila tonya o nala sona ufana udi falenye harala kamazo meni tonya la ni nyima kenengra obulo wala nyima le tato ka dima utuma ni nyima don kenema ko obulo hali bimunu ita juma ino baka juma mentala juma men kala wuri ta ko lo ko yala ko ganko upanye aluka ye hakilla woro kafoko ukadana ka do kene aluma waratata na manya be kelen wuli kɔsɛ baliya ko dunya ni doya kama sɔn mɔsi ni bɔra yan i tɛ nin kɔsɛ la fififi saya bolo kɔni ani mɔ ta ɲɔgɔn bɔ ko
a jiju la kun ba la do man ne jiju la kun na men ni itonya la men be ni ka ni afra ka ko jiju la kun i mo tebe mo ju te femfe no baba e be ye ko kala mo la ko ya jiju la kun na ko ya tonya la ko ni na ta ka fo ko elle ko nyuma kala mo le ya lo fefe to la ora ko ka ale jire ke adia nyafoli kura miridota nyafoli kura miridota ilalido sirigba ukoro le kafoko afoka nyame ga dina kura blo na krate o ba ke momo na nyima kala ya o na to kala le adia anya jire le masidiba ba te kantre bemba lubulo te kantre bemba lubulo sulako la alunyaro gbe lombalia kam ba tenkantere bimba lubulo sulako la anyarogwe lombalia kan fasi fasi lene alu hakto fale ori fasi suramin bato tun jirwane wulero o mentre urba namu mabuya tari ni kai lagra ko sebe hakilla ba tun taru ka kuna rugo ni lanen dara ko akakan ka ke namanya ka foko solomin ko testala solomin do yen oro anu bimbalu momo na sala o be sala le solomin do aya ni fadilu ulito ya ba solomin menu yewode ulito to ene kadaw ko do ulito al dia sa nan to bela al dia alu sara nya mutu sa ule do nyafo ule lagberen tun te paket dina kuda ndo nane ule nyafo anya jire de ba ayinya me dina duman trene nyon ye peli ton ni akurundu ni ajamalu nyana ta goro anya dina meno no nyana ta amalo ba kuruna jire landi sula fasala luka kufla sorom nam kuda kodo adi tuma bemba luma koko ni yala fona nya men kan fona ni ke kan nya pela dina ma pasam taro asanima na manya kafoko adabone molu nyale kama duyani doya anisula koko de ko bela dina nata yomi adamaden derne ko kodo wo munedi wole ki ni rolla ila ko bedel dafe yomi antebina o kanya men kan kafani damna fam tema fam fela duldo namuntilu kal aluni yoro men la namun la ka do molbulo ani longo tilu ka aluni yoro men la longo fala ka aldo molbulo ba namuntilu mutu sa atori ulani ni la dairo yalo wole anamama yoro de katrebu alla kila la sranu wo corona wo uka silamani degene balu drone long kuruklendi nalimu faklen nalimu kuruklendi nani faklena ko alla kila kisin na maye ani corona kalange ala jire uka silamani long ani degene balu akolong na klen faklen ledi ko dom ledi aka long bari mal ledi membe bari mali koni danfara bo site men ni nyonte dioro te ko suusu do namun tabulu ma ba wala ni fantanka ko danfara bo te al ni nyonte dioro te ko suusu bulu ma ni fantanka kasakate o koro ki jire matanga alama no degré te ko al kakan ni hala bela no koro le yala akoro na koro le kafoko atodi albera de no fisamante ko wole allo fantankala de fantankala do ko te dugure di jide matankala na fara ko jide matankala o te dugure de afuna ko menke ala bolo ko ke o ba ke yalo ini jan salle ka kanki kono afuna ko men fara to ko to o ba ke jangili me wo keli no fe ibra tanka o ma o na fara ko fantankala me ye jamare kan flawulu kela anyabrema ni kul ka anyabrema o koro iri tanka tanamal ma hali se yumi jamana sariya ma jamana lu kono yalon ko menu lada hanen sariya bulu jamana kono ni mo wulu kela watinen gelen wala menu lada hanen te men la tonen jamana kono ite wulu kela akata nya susuma famal la toroya susu te sima kama so ele jine de fulani itanga la luma itanga o make slanya kama de wula wulne bo ku di sai sariya bato ba sariya bato wule ka tama wole fantanga jere ni modi alabo kuma fe ora amudi mamadi ani ala ulbela dene islama ulbela dene bari ma da brabote al nyonte diorate ko sudo ira so fo
fantaka degré dɔrɔn bon alaba kɔrɔ tanne ala kɔrɔ tanne ma alla baklemaya le na ala la kila namiyolu kela alnaludi umul mu'minin o kɔrɔ ko alla baremaya wulu an kuti mabri maye anna kela de o ko so wala na o namiyolu kala alnaludi fana kurana ka afole ko mamadi te mo sifadi alla alu keldo koni alla kela le ani lafobalu labane ala kenen ko be lombare ni o ye kuruka suratul ahzab o ye o lafari binani do koni irlandilu ka kole soro namun kuda kodo o men ni ala jamarilu te kileni ko aluka ko le soro dina kono asemano men ni ala jamarilu te kileni katum ali se bimbalu dariko ni alla namun kodo lu miriya ni adoko ni alu kekodo be fesina ka kalu goro ni alili maka ani ka alu sumbe la dene balon londo ka lawlo usai alna ko men sorona dina fesa yalo wole kala sabri di anyilla mo ba ko tere ko ka duyani do bre madi bon ko di mel femen sorona ko do sa mente joyali ni dina mayre ko ni fenwo diwdi o kala sabule di kambe ma ko do takoro mu me bela de na wolo ka sa na tere ka foko abedele dina dimamba nyoye belini okoro anye dina menoni yalo angongo fetala okona malo la lu la dina da yalo wole na fe la yoro dola ni make hakli oro tamay sitaro ni ka dina ne malo ba jate fengleni okoro le tamay sitaro dina murjama ono te dina te dogula di jojuma ko amda tingo kanta se wakati alaba kelenya sunombeya dina dimamba nyoye belini alaba kelenya sunombeya kan okoro alakoro tanen sunombeya kan ani dina nyima jo fuduba ma telenen suni ala bereya ni ala nyimaya ni ala beseya yalo bereya anka wolo nyimaya anka wolo beseya anka wolo we senyale hali to su mase kala ala ni to beero nyima saba te nyoro kama so silamaya to saba la to dafaren saba kuna to do le wole malone katime atodo ka we munedi na albela de nan fora kasron alte fanglen fe bon akele ni se ka atofla bela de nya nan tsale fora nyon fe sa oro ali aludu ma kodol ta wonya oro ala duren tolu bokote ado o saba wole al iman ani al islam ani al ihsan ulukoro le ko lanaya jire kolo di foldo jire kolo ya lanaya jire kolo ya ani nyali wala nyima ya anyo lule fonya kela arabu kan singane no sisemko limnaya flamaya ani ka sabana ka fonya ko anna kano ko nyali lama to saba wole koni yani jire ko ya jire ko te wuliye adama ya lakisi ni amakadanke alusebedi kasomaya ni dibido ya suyalu kebali kila sena malo kodo nyanyima ma yo alala kila ka alasenya me ani anodosi kandaluka amalo nyame anolu nyondo nyimalu duya mirindi lu kono ani ka koronyani kuma yelema bribri ukoro ka gbe dina ni masarali ko nyimalu la oyo akede mfolo ni alala kila laba mamri ko usila be tamanyame ka arabu josolalu ni alu flankfo ni alu subani alu somani alu nankarabalu ni alu kando belen be la fam ya kode yalo amuni mabadi akeli ka la se nyabere ma an fingen fenulu yalo wole kada bela la fam ya bele kode ka alo o sieni atorani amangwani asadantanya ni abarintaya ni adangumbelia la denena amafadi do fa wulu kuson amado bo ala kila se fanado agire ka la se nyale ma arabu nini kuramba be de aye ala kodi nyame
o koro aka dina la signale ma ikra arabudi ikra kurambadi na fara ko kuramba ko ko étranger mente arabudi bo arabudi ya fara be male mente arabudi ko ajamu do ko le ko kuramba o men na kuma kan te nyaila bo alu nyina ka foko alla kan mo zira ki hakilla se i hakilla bere la se alla kan wo o ko sa ya fara la kama ka ko kangbene o klempela lina kangbene ni yo mi to wulu fana fo mi la kama ko kankene ando fana amfana o fara nyondo fala ko an tale mun kodi o ko do an ta mosli kono do la sila wole do iti sa sila fu wole do o ka wona ko fo ajire ka ala senyale ma arabu ni kuramba be di aye ala kodi nyame akala senyale kan fo aka persi do lo kurona da dala kala dala midala persi kando jonsa udi alu sali ka ala bato ala alula kando aliye alom aliye men fola furuba mari ni ye kitabu do kitabu korokoro bale koni amandi arabu siamanya fifi kambe yo mena sebaya thomas le dori korona kono alu men nanen wala masrali la sila jabama o ko arabu mel nanen wala figa wala sila diya motolma alla sila dolu ko wala jamari utoy ne kadina brewo famuyal la se to arabu kan drondo ulmadan alubama alasema wolkanu dode aluka aidale ko teben kando kurane undole de ukoro dina tise ka jafo kando buru ne wodo nyasusuka do kuran donte dogredi wolkanu ko arabulo trafinkan yo o men salala do kuran wole arabudo al ajamudi ka aluda luke uro ko le islamaya kandi katrebu Allah dibido ya le kona Allah ile no ya nye nali mu islamaya di okoro arabul do fana yani ka kon islamaya nye altere dibido ya do fifi aldo fana tun ye aluma ko benya bola ale arab kan kelente ne do okoro le ka foko al kafiri arab kan wojo ale arab kan kelempe wole al islamaya arab kan fana dini kan mentre al gulo al telefolo do kan do wasane ni kulon kan ni sebelase kan ni nali mu Allah dibido ya kan Allah dibido ya kan ani asuko yala lutere sankanyo ya kala nyona do julumali nyimalu do julumala fonya bredo alutele flana fana kena ale kan kelempe woledi okodo altele folo Allah dibido ya wati altele flana wole islam ya wati kurana jine men kumade ni dokani aye kurana kono wole do ko amle ka alaji do sardi arabu kando wala arabu kan do kanenen do mba ni la mba ni la dana luka jide makaran soro akoro tumajuna la onyale ka alujide salala anika alla fanka mamralilu wuren sembo danna alla jabna labuya kama wallukum ndimo burengenenu slafe jabna lukono sulula telele kenen tombodi ukunyala kado seri brindi fankadun kambero kode men foba islama kasia sabedi akorobre long asimin kan dokenen do ama yalo faida kuruna dala na kambre do la tonne tre wati jam kuna kamaso ko anya fode nyamen ka kwat sifla dio kambre susudo wole limna tre molla ale yomi ni ko se ka foko manden sandalu ni akoma sandalu ko foko yele man arabu kan français ni findo tuma siama e ba yele man akodo tielale ba men na kuruna jira ni kenya suro tama sitaro o tse ala da hala nyasuluma ko ka kuruna dalabla dalana yomi ba fo se ko ka sa den ta sila mo kuno fona nyamen ka wadi ko fola fembe ni ka faya da famo ko ni ka wo yele man se arabu kano wala français do hamante anglais do ka fo ko mi na fona nyamen ka wadi tama sitaro mo sita nya e français do atanya e anglais do atanya e arabu fana do kama son arabu hakilla tewdi français fana hakilla te kuma fonya wadi anglais fana hakilla te kuma fonya wadi ba hakilla su wule na dun fana lola afola ko kurna man kan kayele man kangre do ko ni kurna yele man kangre do o ya tinyere ni posoko a fona nyamen ka wadi na kada tin
iko man na sandawulu tama sitaro yala mankan ka dalam na woro akoni ni ka kuruna jatele mutusa ka foko afame no tesla dalam na lawri yomi ni afra se ko samsu wa duhaha wal qamari zatalaha yala ibo kran ko ako ya ila le bela denen labana ha ma o kenya o kuma mem fone kuma kono kuma wodi se yela mana kangre do de o ko ni ka yela ma ni ala ha o tama sitaro utana se kala nya susuka oro n'olu mana sekala dun na wole la sebe kuruna do tieni oho ba ku fo sewlu sudu la tele do ni ngongo sudu la tele Allah man sala me ye alukuna tente faida wo sanji cheme Allah man sala wo si sanji cheme an quality o uluko ne uluna da alada ha o wotuma ko ka adaram na biya kando sa dina lo ni se kense na bela kando tele yaboloma o faida an tele bene o wati le mani o korale wati men ko dawli o wata alada hanan tunde o hali ka kutubalu yele man kando o bela de la tonen trele o koni o bela de la dono ya se o kuson amba wa anna juma do se anye sila ka anna kutubalu ka anna kando o dina bira ni kokana ni akoda yerido yala ba dina mafle ka kokana la akoda mafle o ani alera ba ni adokene lanu fonsilado o koro adokene la yala wole isra nundi afro ka ko hadisi o me adokene la o fonsilado koro o fo anya brema ka fo asila ani akurunu o koro aseria telene kunymado anye dina fuduba male di aye dina fuduba male di ni bete kore ba ala men na mo chila dina nyeida kama oye be ti ni be marile di fana adafane ne kom katum aye nyima ya ko dama lefe aye nyima ya ko dama lefe hali molu kanu ni alu kolon ni albonyoma ye ala sebaya tomase dole okoro molu kanu la sia na lu kolon la sia de wulu ulbela tene ala sebaya de ludole akana ke mo nyade yomi we kogore di mente odi bo adunu nyina le bi mo fin ulle koro bedo koro to di ando amra temi o kan kafa da ko tuya te Kenya wulo mo bela de version plein oho kuna ala mo nya ni fin le fe wulo ulle agboli nyoma anali banda me no o simbaye mo lo hakli la soro nyaro oho kuro mo simankan wulle do kadina ninke agire dundu makodi bo dina klase ya ida ko fudu ba kole o ko so mo simangan ka ke adunu makodi ka ke komi ale kren le kanka lo wala ka amakanga o ka tontu mo man ka ke adunu makoni asra la kole komi ka ke ajire asra la kole na jire la ko la jam na jire la ko la jam fe wala akrena kan foba la jidwa ka ke ele jire la kan la jidwa fe ani alasia ya ana lafiya kodi tolu madamu kama ko lawli tolu madamu kama kodi bawo ko afone ne kurana do ko adoye kuna ire ne di ini imrindi ye nka tre albena nyini nka ahakema tuyale fasai wo kurana kanede ko kurana ye kuna ire ne di an kudi mo ne amrindi ye ko adina mayni ka ahakema yalo yala kuma afonya woro wo tuyale de ale se yomi ni ko kafoko nko oye mannen kalu kuna ire ne di bon ni mo men dara ilo dunya ma sanyi keme fila sanyi keme saba sanyi keme lolu temin ko kasro ko mo bela de nembre ban Allah kan sebe dan la ko ro mannen kan bela de nembre Allah kan sebe dan ko ro ko sebe libra na kana fara fina yoro shema mina kan ko foye ko ni kala kuna ire ba la moro nya susuma be ba do zura do kati ka fo ko akada be diana ko di mannen kalu adina ke wulu diana ko bari ona do ngara wulu diana ko bari wotuma adina ke men yen ko ire fola alla kan adina ke wulu kuna ire ko bari na do wulu kuna ire ko bari o ba ke adina ke jamna asinne jamna men do o yala adina ke o to di fa fere de tamasito ro ha kana wuru ko kana se batema ko kana se suma go ma ha kana se kolone ma yala o be kuna ire ko lodi nya bela de ba kuna ko funa kana arabul batene ko ni o korote de ka fo dia go ya fuka bele kadama kufu bɛɛ ye kɛ nko manden furu ba kan nin fɔ b'a di tere yala wala a namara ma yɔrɔ de kama sɔrɔ kan bɛɛ la dɛnɛ kɛ ye u y'a lasebaya tɔmasiri dɔ de di o kosɔn ala yɛrɛ t'a fɛ kan bɛɛ ye tunu fefe kama sɔrɔ ni kan bɛɛ la dɛnɛ tunu na
otuma fo mengene ka ko ala sebe to masiri alu kanu body nyoma ala na men body ali afa ko bele ke kele ni oroba ni modi ala ko ma fe oro jati o yetu ale di ba afoba ba abala se bema atanye igbe no oro atanye nyama ataka no la seba tolu ye afamuna ala seba tanyama ala jinyama jo la seba gire aye ala se ni ala do jabra anyako girenya o ko le kafsa bela dundo ala dina do o kuna ko men fone o kalman blala bela o do ko ni dina la sira be ma la kando tamasitaro o kuna ire se la atoli anguti mo wala ana sikle nyolle ma breke o katemi ka bela dinen gbegbe be to arabukan no nyama yalo faida o bula ma bo o transla kala bo we sungu yire sina yala le contraire ko sina yala le ole yomi momme anamuna ka bo badula ko to basando yala yini wo yole nyon kala lawde o ko men ye duela tanya de dukolo yire kaya ni ki lasla be o ma ole yomi ele fra yi ben wo yo wo yoro ma ji wo yo wo yoro ma o ko ila tamadi no ya o ko ni duya wala sila men kan ele membo wo sina wo kuntere mpabo boyro do ikumi yani yi namun ko badula ele afo ko yi namna ko basoma ikalo wo gbele ala sila mo ni modi ala ko ma fe akolo ko ala se bema ala kano ko le kalman alla kunaire wo bla la gbela nyabela de makatemi aida nenkan woli mirindi la kangel no femben ko dia boya ko fo be ara bukan no o tuma dali nyai ka fo wo krefe ko anya fo benen woli ka fo ko ka ide lu ka ro musa ko anya fo benen woli ba wole an kampio di agine melo wole a kampio di agine melo wala ni mema furuba alabato kanwuro wala bato temna ba uti yo ukela fadima kulu gbansa ne mate ko memba alabato kangore do meni utekleni ko ye atodi fadima kulu dronda men do kulu yane tingi nonen be la dere na wuro tingi tingi nonen be la dere na wuro ko kankelen ulonye senzire nedi dina don ko be la dere ma kole koko ale kani netre dibroya bolilu kunyasi kani alujansa kani alujansa kani namadi ko anye kumala kame mani jo ko kelebe oletre bolibato kani alujansa kani fingan tende koko dina bumbuna jamarilu lawali ni fatadililu tolema ko dina ko bumbuna do kenemella ole jamarde ani fatandili gwengene menno ko wole yalo aforo bi kana wole ke ko dina bu muna wole make o kan yo men la sislade ko kan ye sila gbansane bi sallo kenen ko men la il sallo na ko ido nen la yo ke o igbenen ko men fana ma yi sallo na ko igbenen ne ma o ko e lo na kan islafe kan ta mi aro ko wole katum member toto utemodi ntena kuma akema do siari ala men betla ko utemodi adon kwate mofna siari ni dise ki ida do wasa anyana ila kan basine mrima do wasa nena buya kani dobu kani mato kani kunyasi kan damala alfoiro do ogoro le atemo la siari otuma shema mo kele oroka ala kufo anyabrema isono me bugu nena tuma shema ni bulu de nyaminte usuma mo la kanila katimi kanka imamelo koni meye ake kanu be sindibadi de ogoro ala ke kanu be la de sindibadi wole aidala ko ayo be la de kalama atila mola nyafolima nyakele ni ma jom ba abe kakan fudu abe kakan fuduba marima abe kalima fuduba marima modison dina la dina malola la ko ulubema ni alusira ka allalo dunya be nyana kani ko alla ko do be nene dinari pro sisen afoka fo kufu bela dina yese ka dina nyalon kangleno wala be se ka kangleno sa ani se ka anna dina kunya lu kewro asiamado ni mo sira afola ka fo ko anyila ko do be nene kala se dunya ma kanwro yalon al fetala o se be na o tetanali
adon seto kala udidi na kene men lase ila lafane alu yirikala bambayani kadugulani kafibulani wali mola membali ala ani fana ala jaba kangaya ye lona afan be la de ne nyafe kodi dina nyafonya ida lale kafoko ko mo plentate be la kame kala kampana ajine menu jire bawri jo feda wulu yire tanama siamon ko fona do kalu son siamon ko fo ni modi ala bokuma fe ka alu iraki ka ba fana ka fon ko bamballe ka ba fana ko kadu belema ka ba fana ka fo ko alu kafe belema ka ba fana ka fo ko altemo la mena ko akurna fandu dole konni kurna tuyida kangore do meni arabu kan tekleni arabu ke tunte so biya kono anda ko yo ko arabu ke ani sebe wali kan yala o tuni ken namrad koni bawo berisi ambaso na alufe motalo meni ku fola kurna ji kuna arabu kan no ko akundo de krawde bon ni atumaji aluma alu yala se tolu alu yele tuntra diara amamo sie ole sebe nan kurna ko ani fana ala jaba kangaya ye lona afan bema o koro dina ninke furuba dina de wo lona atodi kuruna fonya patisema ma kunyale ma me ye aidala ko duya siya klina kote fengele mena kuba ke kela adi koro fengele mena kuba kela dina ndi ole ye ale dina suno medoya do kolu di nyonfe ro momo na do ne dina jire do uli la koyi kora mo siya susubi pampando ulu ben lane alakani anolu benu ulu wole adina sunomedoya donkolu di nyonfe wole la koye ulumenu lane alakani ani alumenu kela badimalu di anumenu kela badimalu di anumenu kela badimalu di kani anu hakte tudiye anumenu kela badimalu di koni abatre ko altebola gberik hala batre ko altebola gberik na fadi kolo kelen te alukam fana wolle jire te kala wolle jire te kasulu katimi nadema kan men lanente dina sono medoyala o koro nalubra ban kala keleni sono medoyaro o koro le halnal te continent kelena adake badima keleni katimi mo kan me yere bono kono keleno ba o fonane ka amate coronado few otuma namra siro do anna tuma bra bang andi di ta la lo yente nala suna sinin ambana andi kuma to daba anye nasla ke fola ka bela de na fo otuma lejo amani kenje aba kulunje neke aba kulunje kunje aba kulunje kunje aba kulunje Allo yingali aba mobalu kulunje do aba yingalte amo kulunje aba kulunje yingalte ko di Kramo ni jo abanjo kramo ka fo men kete ko hadisa la farien ne aya le to ko la fari hadisa to le ka fo ko saranu wala saranu ko men nani dile anna din ika kuma de ne ma ba ika saranu ngirele ma saranu yere yalo saranu ko lama e mendi sa manden kadi anyaye be ka lon ka fo ko na fo manden fonya masani se kamasu yana do ne pepe am fe be kene kan be ka lon ka fo ko anni sunyeta tete ni modi ala bokuma fe sanyi chema woron la ni ko jani fe anya fa do ke sena do bari pepe kuni yala anna ne sunyeta ko laba okay kuni yala sunyeta tri do molu anna na la fra ko lu fra tre eu
kuma menu ye ambulo ni bi ko kuru kan fo agbara keda o ni ne fora do yala andi selala wala biba andi selala laki o me anyi an lato la kenya ni maneka e kala anyi lala wala le muna kama soro agbeleman mo le be wiama jama sema ba ko ne mune le ko son ni tara malila ule kuma la so ngita ko kanya men kan ka bado ni figal ni fen bo e ba boye kaso ni bone menu fe malila ul fe ma se gambi munu e bo gambi e do asro gambi kal fanal bado la le so ngita ko kan ale nyane klepe o fanama kaba e ba boye wa la gine e do mo fana tre ul ma se malila bla do fana ma se gambi ul fana e bado la le so ngita ko kan ko so ngita ka fota edo ko do ware ko Burkina edo asro ul be afola yala ul ben se bena wiya makleni ba no agbelema o ko le afola ul le ma ko sebe kuma do fo be ne sebe mo sema e mem fola wati ni wati generation siaman kono o kaso li rete fanglen fe o no sira kala ko do mo hakli wotu ya le makatima wiya yaka itro kuma wala ndro yala bon anye akesa ngwanya nguti mo wadi glaso ngita noro ni moda bo kuma fe arab yona jelle di yorobi jamana mo ko jano malo mo ni ba jamana mo ni ko ni ka silama jamana tolu frao ka silama ya jamana melo ka lo ka jare katima wonna yira ele sira mo so na saudi ala ul ko fasay ka ko an kuti mo la kuma mi da doluma e wala siri e wala so fana ul fana ko amna na ale mo kelen ul fana ma e wala yoro ko fana asito benade anya fo mo go be wiya no ka gbede amma no ka gbele yalo mo ka kan ka longro hal na tere da ka fo ko doli ko tuya te ullo me mo tisa flo ka be fana wiya le di no tembe fola so ngita ko do hal ni akara fola man ne jamana be la de no yalo kuna akagbele ka fo hal ni jelil la kuma lu bore nyoma afonyaro akuna akagbele anya fo ko tuya ta ayre mu mero yalo fana bele kono ni kuma menu fora ora ate kutia la mo mafa ila dana le ila dina do ni manyina mo ba so ma oro le sai ba ne daro ni te ngan ko ni sronda ka fo ko men te tuani iko ni edise ofuna to lai ni no manyina lonna do bra kuma Kenya wulu kan kai wati ja halimente anu yiredi banka kitabu labwa akama kuma menu bululi ka kuma men la ni te kuma men la kono le kafado semena mula semena atoka boko sranun sina jamu kama sranun ye fenfla peledi fenfla we munedi kelen pio le wala pio te o kono kelen tuyale wala tuyate ko ni tuyale strati sein wole kan ka dafaro ni strati sein wo dafaro o kono le ka boko adike sranun tuyamadi madoba strati sein wo je ngota afangadi te ndo yala kake sranun lamponene wala wiya di akoni anu ko do na o lonin la no te o kafa bra se ngoro kaba ni wala bo kuma fe ali jo ni jokram ba kramo ninka fo se nko wali kan o famula mbolo diba ka men wato e ba nto commande famula nyumala e ka na fara ko se ba e hakilla mu ne ori men se ngabon mense gabo ba fo mo ila kan lo ne kanya joni fra ka se balo ne ka se balo se mai munedi se mai samalo sama men kan se ko mense gabo wotula na kodi wotula la bon ko ni mo bra so rando ya men ko se mba ko le ko sama o ko ni ma fe mbili ba me yemi afọ ro ka ko wali kan wo le yomi ye wali kan fasari iko mi men se kamula o ko wote ko na bra ko wali kan o ko le ka ko étranger kan itamina ko wali muso anyena trenyena ko arabu kuma denni mo ba ko wali muso o fana kala arabu kuma denni do ko di wali muso ko munedi wala wali nampolo
Momuso. Ukora le ka ko mo gode namfulo. Kramo. Namu. Ayera mu jena ayera foforo ko man senga bono te mali men fana jiro mali senga bon. Abra ya im dunenza. Ukora le ka ko aja kuma menu mena tumadulla. Akodo te kuma wulu jiredi. Uranya njija kan na kan lo de lo bake. Urande men ala do ko anya kra men galani. O wule amna bla Kenya obela. Ali ba ko sembal ba ko ne. Ando te ngana kuli ne do lo fo ni bulo ko ngurba kayara. Kuna folo ma ko sembal ba ko ne. No te sembal ba ko ne abado anya susu ka ukanga abado anya susu ma niside na ade obo badi. Ko sebe. Oni bulo ko ina ne kama ni modala bo kuma fe. O ko le wali kan ko le ko etranger kan mo gode kan. Na fara ko wali de ko ko mo gode de. Wali kan mo gode kan. Wali muso mo gode muso. Oro wali namfulo mo gode namfulo. O ko nyam barla mo gode namfulo le do. Oro kan na yi anu ko fola lujina. We wali kan. Ora arabu fana o fana dia kan be fana jetla wali kan. Français fana ye wali kan dia kan be jetla wali kan da anya na wali kan ani jo. Yawa kramo ni jo. Kramo ni gal do be. Kramo dunya ani lakira. Furubatol le wuliba hamante kelinatol le. Kelinatol le. Ba kan labra la ko mendia ani mengoya. To de dunya ani sula. Ani lakira. Lakira ya arabu kan ni. Arabu tawo ko le ko labana. Ayablam. Kramo ni gal do be bulo. Namu. Ngo ego ko kien kwa nya fa donc ale fana ni bien fana kuma de chori kien ba mame kien donc do fana ba ko bien do ba ko dunya yala sise ngo ego ko dunya ya ngo ya kien ye kwa donc do fana ba ko bien do ba ko dunya donc on taro kuma nunu ye nyogo fale kwa kuma yiriga kuma afoka ko bien ani dunya wolle kuma kleni kuna afoko kien we kuma bodale di bon ni ko ka foko dunya iko ni ka du lo bari dunya pro du kokana du kokana normalement afoka ko dunya wolle dunya di yala o ke diye di oro yala o ko le ka ko dunya le maile mane badi beti o ko le wol fly kuma kleni di o me kuma la bara chema ne o dul maile mana oro ko dunya kono wala dunya do o ko le ka ko diye na badi oro dunya o le kene diye di ko ni ko dugu wala du mo sita fulu ko di o ko le afonya bede afonya majengene ya tefo wala ko na fara za ko kien wo sina ye sulale di afam kien ne sina ye suladi ko no mem ko na nye wole nye ladi kaso amana ya flo bon kamazo alona ko planeti menu ye ni ko wulutunde wulutunde anu ye le fana tunte ni ma fe ne re fana tunte afefe ko na lina ne kela ya ne donc abe fana kien to la bebe tien abe bobo anyama oro ya ye kien ne kien ko ni woni die tekleni woni dia tekleni ni jo nyafam allora basi Tramo ni ngal bengu namu ika mahina ni hinala hinala wala mu Rahman Ar-Rahman Ar-Rahim mahina le Ar-Rahman ni Rahman wala hinati mahina wala Rahim kozwe abetene ala to mahina lale oro mahina la wole Ar-Rahman ni Ar-Rahim hinala this is na Portugal this is Rahman
mahina la o hina la wal mukasad wa man ka amati naga rahman wala mu mahina la di wa muamalati wa mubere dunya jam wala do mahina la di ngo mais amudi odi okoro o be islama soro be kafiri soro be dunya mo be soro wala rahman wala rahman di amma fo mahina la ora mahina la ko so be muna siten aja fo se ka fo ko jibra boka yoro domina wala tabra boka yoro do bejeni hamante jura yoro do yalo ni moli lady ite amaflela ka fo ko ni be dina kleno wala ante dina kleno dia ko ni se yen ba ka wuli ya bari o ko ramani ba da ka ma do be da ala ka be da faga be sofena ko so be ngambe kuma minpe il ka fo nun ko comme mai hinala wole ka bu mahina la mahina le fanga ka bo hinala dige mahina le fanga ka bo hinali aha mahina la wo fanga ko bu hinai ko so kamazro ni du yire da sizan ele ta ma fela ka ko ni ni dina kele wala ante dina kele no maybe fetro ili ka odi oluma kuni na bora hage oko but tumadulla ini men be dina kele no wala be de ka botol flatwe o kura be se ka hina wala ko sal la niveau de vie de yele ora bien in kono ya mahina la wo mulokule mahina la wo mulokule hina la wo mango abe mangutu le ni kuni mangutu le fanga ka bo mangutu mahina la we mangutu lo di hina la fana mangutu lo di kuni mangutu men fanga ka bo ni bebe do soro hina ro wole ye mahina di kuni mangutu men fana ni wo krekre na modul le ye wole hina di o te mahina di o so Mohamed ye bismillahir rahmanir rahim pasalla na jebral kono wuli afala ko duya nema langane manen tile aladi lakra nema do nenti kama so duya nema langane manen o we dila bela dene nema ikra islamadi ma islamadi ko ni lakra nema do ne we dila atwali men be do ari ne o tale o ora wonna rahim kala lakra le di kan rahman ke duya di Otma. Hello? Hello. Hello, salam alaikum. Salamu. Namu. Me faka nyingali ke o. Namu. Me faka lo nema anye nkolo wa nema ye nkolo ye wa ou bien arabu kano. Nema. Yalo amra temi akan kodoma ni mo jodi jirema ila femberelu sabe abeki na yomi yire tatewodi sabe to abeki na yomi mo men fana kapsa ide o kakan ka di olema bon ni ko ka foko nema yalo anna kuma doli ye ni arabu kan kuma dolu bonem bali nyona o ko so na la jirela o shema ya amba kan yire tadi ko na mala jirela amba ke mo re tadi odo e munedi ikomi ka fose ka ko arabuli afla lo fe ma ko su yala be o kama momo ka dune lo arab kano be kalo e fola lo fe ma le ko su badi ko ni tuma kle wala anu yire fana afla lo fe ma ko su fe wala ni fe te ka bala ka ko su o yala kuma kle ne wori ba kuma kle te wori kono ni ama fle ni ya me am fe ka fo ko su fe o kono fen qualité alla sugu o kono le ko qualité fen bela dana qualité siama balbe o ko so fe ko e lala ka ko mitiga fe nyo fe kaba fe wala malo fe wala mangoro fe o ro sugu fe sugu ka si ayro mena
ko ne arabuli ya fana ma ko suko o koro fembe ye samana kanadi yoro mena o koro kelen dal lan fo jugo drone ben yoma anya temira ko na fara ka ko nema yala arabuli ya fana nema ma ko neema bon afonya woro ale bo an tesla atori arabulla aw fala woro me ya jadila arabukani we ya jadila le yomi sebe neema o wole kene neema kasrono andise ni fala fasai bo kama so I ya nakano voyeli men to ka foko I we ya nakano woro antuni sika ko nima akoni nima o yala o frabe na kuma gole man nakano ka ko nima akora ko ni gara nya susuma femfla sila de la fonya kelina hanni koro kelin talla femfla sila de na fonya kelina hanni koro talla iko mi se ka ko kuna fulen anyo fula sécurité ma kuna fulen anyo fula kibariya fana ma o kona le antu sa fula fase ka ko nima ko ni mungo som anya ko nema ka so ete arab kana akuni gara jojo nema ko ni mene wole haradi ye harado ko mel srona o bela de ne mali femente harado ko hara wala here bon hara here hara wala here ay tabna ko here be amena ko di ichoya kwa kafsa ale nema ni neema o sudo le fanaye iko me ka ko dunya bo do ko ka ko dunya arab kan ne muna arabuli afra dunya ma ko dunya ne ko ni ka ko dunya wole kalman kala arab kan ka tin dunya kan bo dunya ye dunya le fola mo tisa folo ma ka ko arab kan ne muna kama so kuma den flale fra ni yonka dunya wole dunya di ka la sunya buloma wotuma anye la yere la nan la ra yere la wotuma amisika ko duke o ko so clamo il y a demain kai sinon franchement mo malo ama nyere afanga nama nyere talo lawo ame do war kanu fola il y a kuma iba afran fasia for chugamna franchement ban demena inche amberi anijo amberi ko ranyal fola ko se nala sona abena bi ta la loyete ka bela de fo abena mamrali di kramo almamima wotuma anijo mari jo stawadi ka tama kramo ni jo ala jo bu ka tama ala ke shi bamba kulen do